Roma bab 14. Terimalah orang yang lemah imannya tanpa menghakimi hal-hal yang boleh dipertikaikan. Ada orang yang yakin dia boleh makan semua jenis makanan, tetapi ada juga orang yang lemah imannya dan hanya makan sayur-sayuran. Namun demikian, orang yang makan semua jenis makanan janganlah menghina orang yang tidak makan sesuatu. Dan orang yang tidak makan sesuatu, janganlah menghakimi orang yang makan semua jenis makanan, karena Allah telah menerima dia. Siapakah kamu maka berani menghakimi hamba orang lain? Sama ada dia tetap berdiri atau jatuh, terpulanglah kepada tuannya. Malah dia akan tetap berdiri, karena Tuhan berkuasa membuatnya tetap berdiri. Ada orang yang mengutamakan hari tertentu daripada yang lain, dan ada pula yang menganggap semua hari sama baiknya. Setiap orang harus membuat keputusan bagi dirinya sendiri, selaras dengan keyakinannya. Mereka yang mengutamakan hari-hari tertentu berbuat demikian untuk menghormati Tuhan. Mereka yang makan semua jenis makanan melakukannya untuk menghormati Tuhan, karena mereka mengucap syukur kepada Allah. Manakala mereka yang tidak makan beberapa jenis makanan juga melakukannya untuk menghormati Tuhan dan mengucap syukur kepada Allah. Tiada seorang pun dalam kalangan kita yang hidup bagi diri sendiri, dan tiada seorang pun dalam kalangan kita yang mati bagi diri sendiri. Jika kita hidup bagi Tuhan, dan jika kita mati bagi Tuhan. Oleh itu, baik kita hidup maupun mati, kita ialah milik Tuhan. Kristus mati dan bangkit lalu hidup semula untuk menjadi Tuhan kepada yang mati dan yang hidup. Mengapakah kamu menghakimi saudaramu? Dan mengapa kamu menghina saudaramu? Kita semua akan berdiri di hadapan takhta penghakiman Allah. Kerana telah tersurat, "Demi Aku yang hidup," Tuhan berfirman, "setiap orang akan bertekuk lutut di hadapanku, dan setiap lidah akan mengaku kepada Allah." Nyatalah bahwa setiap orang daripada kita akan dipertanggungjawabkan memberi pernyataan tentang dirinya kepada Allah. Oleh itu, janganlah lagi kita menghakimi sesama sendiri. Sebaliknya, bertekadlah tidak akan membuat saudaramu tersandung atau terjatuh. Dalam Tuhan Yesus, aku tahu dan percaya bahwa tiada sesuatu pun yang najis. Namun demikian, sesuatu menjadi najis bagi seseorang yang menganggapnya najis. Sekiranya saudaramu bersedih karena sesuatu yang kamu makan, maka kamu tidaklah lagi hidup berasaskan kasih. Jangan mudaratkan sesiapa disebabkan makananmu, karena Kristus telah berkorban nyawa untuk dia juga. Jangan sampai sesuatu yang kamu anggap baik disebut sebagai kejahatan. Kerajaan Allah bukanlah soal makan minum, tetapi soal perbenaran dan kesejahteraan, serta kegembiraan dalam Roh Kudus. Orang yang mengabdikan diri kepada Kristus dengan cara ini akan diridai Allah dan disukai manusia. Oleh itu, marilah kita mengejar hal-hal yang membawa kesejahteraan dan yang membina kebaikan sesama sendiri. Jangan rosakkan rancangan Allah semata-mata kerana makanan. Semua makanan adalah suci, tetapi seseorang dianggap bersalah sekiranya sesuatu yang dimakannya menyebabkan orang lain tersandung. Sebaik-baiknya, jauhilah makan daging atau minum air anggur atau apa sahaja yang dapat melemahkan saudaramu. Apa yang kamu percayai, percayailah sendirian di hadapan Allah. Diberkatilah orang yang tidak perlu mengadili dirinya tentang sesuatu yang dipercayainya benar. Sebaliknya, seseorang yang makan sesuatu dengan perasaan was-was adalah bersalah karena perbuatannya itu tidak berasaskan iman. Segala yang tidak berasaskan iman itu adalah dosa. Roma bab 15. Yang kuat dalam kalangan kita hendaklah menampung kelemahan orang yang tidak kuat dan jangan hanya menyukakan hati sendiri. Setiap orang antara kita haruslah menyukakan hati sesama saudaranya demi kebaikannya supaya dia menjadi teguh. Kristus tidak menyukakan hatinya sendiri. Sebaliknya telah tersurat, "Segala celaan daripada mereka yang mencelamu telah menimpaku." Segala yang tersurat pada masa dahulu adalah untuk menjadi pengajaran kepada kita,
supaya melalui kesabaran dan penghiburan daripada kitab suci itu, kita mendapat harapan. Semoga Allah yang memberikan kesabaran dan galakan mengurniaimu perpaduan yang sama terhadap satu sama lain menurut Kristus Yesus. Dengan demikian, dapatlah kamu dengan sebulat hati dan suara memuliakan Allah, Bapa Tuhan kita Yesus Kristus. Terimalah satu sama lain, sebagaimana Kristus telah menerima kita demi kemuliaan Allah. Sekarang aku berkata kepadamu bahwa Yesus Kristus telah menjadi hamba kepada umat yang bersunat demi kebenaran Allah untuk meneguhkan janji yang telah dibuat kepada nenek moyang kita. Dan supaya bangsa-bangsa lain juga memuliakan Allah karena belas kasihan-Nya, sebagaimana telah tersurat, Karena itulah aku akan memuliakanmu dalam kalangan bangsa lain, menyanyikan pujian bagi namamu. Seterusnya dikatakan lagi, Bergembiralah semua bangsa bersama umatnya. kemudian, Pujilah Tuhan, hai semua bangsa. Pujilah Dia, hai kamu semua manusia. Yesaya menyampaikan juga, Tunas Isai akan muncul. Dialah yang bangkit memerintah bangsa-bangsa. Kepadanyalah bangsa-bangsa akan menaruh harapan. semoga Allah, sumber harapan, memenuhi hatimu dengan kegembiraan dan kesejahteraan dalam iman, supaya kamu dilimpahi harapan dengan kuasa Roh Kudus. Sekarang aku yakin tentangmu, saudara-saudaraku, bahwa kamu juga penuh dengan kebaikan dan pengetahuan serta dapat saling menasihati. Namun begitu, saudara-saudaraku, aku telah menulis kepadamu dengan lebih tegas tentang hal-hal tertentu karena kasih kurnia yang telah dirahmati Allah kepadaku, untuk menjadikan aku hamba Kristus Yesus bagi bangsa-bangsa lain dalam pelayanan pemberitaan Injil Allah, supaya persembahan bangsa-bangsa lain itu diterima Allah, disucikan oleh Roh Kudus. Dengan demikian, aku dapat berbangga dalam Kristus Yesus tentang hal-hal berkaitan Allah. Aku tidak akan berani bercakap tentang sesuatu selain yang telah dilakukan oleh Kristus melaluiku, dengan kata-kata dan perbuatan untuk menjadikan bangsa-bangsa lain itu taat, dalam bentuk tanda dan keajaiban besar dengan kuasa Roh Allah. Dari Yerusalem dan sekitarnya sampai ke Ilirikum, aku telah mengkabarkan Injil Kristus dengan sepenuhnya. Aku ingin mengkabarkan Injil ini ke tempat-tempat nama Kristus belum disebut orang. Dengan demikian, aku tidak membina di atas tapak yang telah diletakkan oleh orang lain. Sebagaimana yang telah tersurat, Mereka yang belum pernah mendapat kabar tentangnya akan melihat, dan mereka yang belum pernah mendengar akan mengerti. itulah sebabnya selalu sahaja tergendala hasratku hendak mengunjungimu. Namun sekarang, karena tiada lagi tempat bagiku di sini, dan sudah bertahun-tahun aku ingin melawatmu. Aku berharap dapat singgah di tempatmu ketika aku ke Spanyol dan dapat bertemu denganmu. Aku juga berharap kamu akan membantuku meneruskan perjalanan ke sana setelah sejenak aku bergembira bersamamu. Tetapi kini, aku sedang dalam perjalanan ke Yerusalem untuk membawakan bantuan kepada orang saleh. Orang Makedonia dan Akaya telah membuat keputusan turut membantu orang saleh yang miskin di Yerusalem. Ini dilakukan mereka dengan rela hati, malah mereka menganggapnya suatu kewajiban. Karena jika bangsa-bangsa lain telah mendapat bahagian bersama orang Yahudi dalam hal-hal rohani, maka seharusnya lah mereka berbakti kepada orang Yahudi dalam hal-hal lahiriah. Setelah menjalankan tugas ini dan menyerahkan apa yang telah dikumpulkan, aku akan belayar ke Spanyol dan singgah di tempatmu. Aku yakin bahwa apabila ke tempatmu, aku akan datang dengan berkat Kristus yang melimpah. Saudara-saudaraku, aku meminta kepadamu, demi Tuhan Yesus Kristus dan demi kasih daripada Roh Kudus, berdoalah bersungguh-sungguh bersamaku kepada Allah bagi diriku, supaya aku terhindar daripada orang yang tidak beriman di Yudea, dan supaya bantuan yang kubawakan ke Yerusalem ini disambut baik oleh orang saleh di situ. Supaya dengan izin Allah, aku sampai di tempatmu dengan gembira dan dapat berehat bersamamu. Semoga Allah, sumber kesejahteraan, menyertai kamu semua. Amin.
Roma bab 16. Aku amanahkan kepadamu Febi, saudari kita, seorang yang mengabdikan diri kepada jemaah di Kengkria, supaya kamu menyambutnya dalam Tuhan sebagaimana yang wajar di antara orang saleh, serta membantunya apabila dia memerlukan pertolonganmu, karena dia telah menolong ramai orang, termasuklah aku. Sampaikan salamku kepada Priscilla dan Aquila, rakan-rakan seperjuanganku dalam Kristus Yesus. Mereka telah bergadai nyawa untukku. Bukan aku sahaja yang terhutang budi kepada mereka, malah seluruh jemaah daripada bangsa-bangsa lain. Salam kepada jemaah yang berhimpun di rumah mereka. Salam kepada Epinitus, saudara yang kukasihi, orang yang pertama beriman kepada Kristus di Asia. Salam kepada Maria yang telah bertungkus lumus untukmu. Salam kepada Andronikus dan Yunias, saudara-saudara sebangsaku dan teman-temanku di dalam penjara. Mereka ialah orang terkemuka di antara para rasul dan yang telah menerima Kristus sebelumku. Salam kepada Ampliatus yang kukasihi dalam Tuhan. Salam kepada Urbanus, rakan seperjuangan kamu dalam Kristus, dan juga kepada Stakis yang kukasihi. Salam kepada Apeles yang diperkenan dalam Kristus. Salam kepada Aristobulus dan seisi rumahnya. Salam kepada Herodion saudara sebangsaku. Salam kepada Narkisus sekeluarga yang hidup dalam Tuhan. Sampaikan salamku kepada Trifena dan Trifosa yang telah berpenat lelah dalam Tuhan. Salam kepada Persis yang kukasihi, yang juga telah bertungkus lumus dalam Tuhan. Salam kepada Rufus hamba yang terpilih dalam Tuhan, dan kepada ibunya yang telah menjadi ibu juga kepadaku. Salam kepada Asinkritus, Flegon, Hermes, Patrobas, Hermas, dan saudara-saudara yang bersama mereka. Salam kepada Filologus dan Yulia, Nereus dan saudara perempuannya Olimpas, serta semua orang saleh yang bersama mereka. Bersalam-salamanlah dengan ciuman suci. Jemaah-jemaah Kristus berkirim salam kepadamu. Saudara-saudaraku, aku meminta kepadamu, berwaspadalah terhadap mereka yang menimbulkan perpecahan dan menyesatkan orang daripada ajaran yang telah kamu terima. Berpalinglah daripada mereka. Orang demikian bukanlah hamba Tuhan Kristus, tetapi hamba kepada hawa nafsu mereka sendiri. Mereka memperdaya hati orang yang lurus dengan kata-kata yang manis. Semua orang telah mengetahui ketaatanmu. Oleh itu, aku bergembira tentangmu. Aku mahu kamu bijak dalam kebaikan, serta bersih daripada kejahatan. Allah, sumber kesejahteraan, akan segera membuat iblis hancur di bawah kakimu. Semoga kasih kurnia Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu semua. Timotius, rakan seperjuanganku, berkirim salam kepadamu. Begitu juga Lukius, Yason, dan Sosipater, kawan-kawan sebangsaku. Aku, Tertius, yang menulis surat ini, juga berkirim salam kepadamu dalam Tuhan. Gaius, yang memberiku tempat menumpang serta semua jemaah yang berhimpun di rumahnya, berkirim salam kepadamu. Salam juga daripada Erastus, bendahara kota, dan Quartus, saudara kita. Semoga kasih kurnia Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu semua. Sekarang, kepada Dia yang berkuasa meneguhkan kamu menurut Injil yang kusampaikan, dan perkabaran tentang Yesus Kristus menurut pernyataan rahasia yang tersembunyi sejak permulaan dunia. Tetapi kini telah dinyatakan, dan melalui nubuat-nubuat dalam kitab suci telah disampaikan kepada semua bangsa, menurut perintah Allah yang kekal, supaya mereka dibawa mentaati iman. Kepada Allah sahaja, yang penuh bijaksana, segala kemuliaan melalui Yesus Kristus selama-lamanya. Amin.